everything there is a season and a time to every purpose under the heaven. Sorgo rajo niche te ase, homai aro alag alag belek belek, homai lot pa tu alag alag kuri kena thaka thake. There is a time and season for everything, every purpose under the heaven, koa tu ase. Jisu Kristo hi, Jehovah he, ama opor te kam kuria tu ase. Ekdom bhal homai di kene, ama khan pra. Etu ama khan bhal pra etu sai kene, acha, etu time enika hoise. Acha, to enika time te enika hua ase de, etu bi janile bi bhal ase. Etu karne aji morning tu ase, etu olop in short, etu ase ama khan puria tu ase 4 months, 1 year, 2, 3 years etu puri. Hoile bi within 30 minutes nishina para tok tu ase 30 minutes bhitor te khotom kuri dibo. Etu karne bhal para sabi de. To bisi manu dikhibo naparibo, hoile bi etu dikhi ase na nai? Opor te sob manu puribi to. Old Testament period. Old Testament period tu ase, sabi de, yate, niche de, Adam, Noah, sob manu kobi na aro, Adam, Noah, Abraham, David. 1000, 1000, 1000, 1000. Sob milai ke kiman hazar hoise? 4000 years. Jisu Kristo naha time te etu age phana ase. Old Testament koi. To number one, the seven dispensation ase, hoile bi number one tu ase innocency period bi koi. Two tu ase conscience. Buji pa, bhal bia, Adam aro Eve giria piche te hi bhal bia jani paise hoise de. Human government, flood. Noah time tak tu ase 2000 years khotom hoise pani pra. Etu piche te promise to Abraham, laws to Moses. Enika hoine church period naha kene aru 2000 years khotom hoise Jisu Krista aha piche te grace church period bi koi. Pentecostal etu ase, Pentecostal tu ase, Pentecost is the birthday of the church. Birthday of the church. Ama khan Jisu Krista birthday kura tu ase 25th December te, ajikali Jisu laga birthday kuri. Church itu jonom kuri dia tu ase on the day of the Pentecost. Itu ase ama khan laga girja jonom kuri dia laga din ase de. Itu piche te Pentecost Day, church period. Jisu Krista ahi kene jonom hoise, jonom hoi kene tai murise, sorgo rajyo jaise. Aro jane ama khan karne place, preparing a place for us. Next tu ase ascension to heaven. Sorgo rajyo jaise, ja logo logo etu tai pavitra atma pathai dia tu ase Pentecost Day koi. 50 days. Penta matlab tu ase 50. Pentecost tu 50 days observe kura laga. To, itya ki log pabole ase Pentecost church, Pentecost Day pra church. Church to ahishe, church itu hi. Church, yate pra Pentecost din te church jonom kuri dishe. Church itya to ase grace period. Church period koa logo logo. Next, itu in twinkling of eyes. Itu ki ase ne? Dikhi ase ne? Pura pura na nai? Sob manu puri no? Rapture. Sob manu kobi no? Rapture. Itu Latin laga kotha pra pa laga ase koise de. Rapture matlab ase chur kuri lo ja nishina. And twinkling of eyes. Nika chuku maria logo logo pat lo ja. Itu hi rapture. English, asol English nahoi, Latin laga words ase koise. To Bible te ase rapture koa tu. Yate choto letter dikhi ase, thik kunba puribo paribo na, rapture piche te Revelation 4:1. Revelation 4:1 dikhi je? Osor rati dikhi ase na nai? Dikhi ase hola? Tate ama khan matia toh Isor he, sorgo rajyo dorwaja khulishe koishe. To next ase, yate ahibi, haki khor le, izo. Come up here, English te hole. Tini te hole, haki khor le. Sob jane ase, haki khor le to. Ek bar matishe, ek bar suku mara logo logo, lo jaishe koishe de. Lo ja logo logo. Next to ase, yate. Rapture te jaishe, rapture te ja khan tu ase Thessalonians 4:16 to 17 te pa tu ase. Ama khan, yate dunia te thaka khan, namura khan tu age na hobo. Kon kon Pavitra Atma para pratha kuri kena Jisu logote jaishe, etia muri jaishe. Itu khan tu ase first awaz bilkul maria. Trumpet, the sound of trumpet, itu hunibo. Huni pa logo logo tai khan ase, ko ko ase, lion para khai dia, jui para julai dia, til para fry kuri kena khotom kuri dia, aro pani dangor pani para muri ja khan bi sob awaz itu hunia khan tu ase. Sorgo rajyo te rapture in the air. Badal te. Badal te lot pabo tate. Badal te lot pabo. To 7 years tate shadi kuribole ase de. Ama khan ajikali shadi kurile hardly 1 hour, 2 hours shadi party te, wedding party te bohibo. Itu piche te ghor te pathai de. Tate hole 7 years. Shadi, Jisu logo shadi kuribole ase de. Ama khan he maiki nishina. Ama khan he Jisu Krista laga maiki kuri kena, Jisu Krista he ama khan mota hisab te enika bohibole ase. Ekdom sorgot dut laga body, sexless. Etu bacha pabole, bacha palibole, itu time tu nai. Itu time tu khotom hoise. Ajikali tu shadi kura tu ase, bacha pabo na nai. Shadi kura piche piche, bacha na paile besi mon dukh. Bacha paile besi khushi. Na nai. Hole tate hole bacha nohoi na, yate hi kiman atma bachai dise, itu hi ama khan laga bacha. Itu hi Paul tu koa ase, Philippians logote koa ase, "Hey, tuma khan hi amar laga tupi, suna laga tupi. Tuma hi amar laga reward, puriskar, reward dia tu ase apna khan ase de." Kile mane ama khan ketia Jisu Krista laga kotha koise, tuma khan itu huni kene palon korise. Obedience. Girl, obedience boy hoi kena, acha. Chur nakuribi, acha. Bia kam nakuribi, acha. Misa kotha nakobi, acha. Eneka sapha kuri kena thaka khan kon kon preachers khan laga kotha huni kena mon bodli hoise, notun manu hoise, notun jonom hoise. Etu khan he preachers khan laga topi laga reward, puriskar. Reward itu ase, itu karne ama la bacha tu itu karne ase de. Itu karne dur paile bi, olop dur hole bi, nahole bi osor te hole bi, enika non stop Jisu kam kuri kuri kena aha. Itu karne yate ase. Next tu aru dusra district te jabole ase. Next tu ase, Isor icha hole aru dusra district te jabole ase. Enika turi tu jabole ase. Aro 2022 paile bi itu piche te bi enika kuribole ase de. To itu karne tate ja khan toh 7 years rapture te thakibo, rapture te jai kena itu wedding of the Lamb. Itu karne the real marriage is in heaven koa tu na. Yate hole temporary ase de. Hardly 40, 30 years shadi kuribo, mata maiki na matibo aru muri jai. Tate hole forever and ever. Forever and ever. To, tate ase, jabo aru enika time te, rapture ja time te, etu dead in Christ. Etu khan toh jaise, hoilebi aro Millennium Kingdom te, Millennium Kingdom yate sob sa ase hoile etu dikhi ase na nai, Millennium Kingdom, 1000 years raja kuribole ase. To itu karne ama khan etia koa toh Jisu Krista nam para preaching kura toh ase. Ama khan etia dukh paile bi 1000 years toh raja kuribole ase de. Itu karne Satan tu bisi khon uthi kene jealous hoi kena, jealousy hoi kena, 7 years tu kata kati kuri dibole ase de. Kon biswas kura nai, etu khan logot kata kati dibole ase, etu karne. Sabi to, mora manu khan bi uthibo, hoile etu piche te ase, hey, tribulation. Tribulation tu ase 7 years ase de, 666 kam kuribole thaka. Etu karne, ajikali etu, hoi, vaccine mara bi ekta kotha kobo de aro. Etu voluntarily hobo, by force nahobo, koa ase. Aro etu para aha tu ase, girja khotom hole tate table rakhi dibo, tate injection jabardast para maribole nishina kotha koa para, are High Court bi enika koi na koise, kile iman jabardast? Aro kobo gole train station te ja khan, airport te ja khan, bisi mofosol kura khan, travelers khan tu hole alag kotha. Bosti te maribo, nijor kheti te jabo, aro nijor laga ghor te ahi kena aram kura manu opor te kile iman tension dibo? Aro etu hole High Court te bi etu order tu nai. Jabardast nahobo de, free will. Kon kon mon jo ase, acha, moi bi maribo. Enika hoa khan, nahole dusra khan tu eni chari dibo koa ase, aro ajikali DC notun order dia tu, etu tu notun karon ahise de. Etu para, etu bi mon chinta ase. To, etu time te hole, ji hole bi rapture ja jabo, kile mane rapture ja to na, Second Thessalonians chapter 2 verse 7 te bi ase de. Etu itya Satan khita manu khan to age lo jabo koise de. Pokha po dikeba, pokha po dikeba bocha, the one who is given a stumbling block to Satan. Satan para freely ama khan ke dhuri kena, itya High Court ama khan defense kuri dia nishina na. Freely para Satan ama khan logote kam kuribo na para to ase, High Court, Chief Justice khan to ase. Hole etu nishina, itya to hole Satan khitabo para ase to. Palabe, jabe, Satan, nahibi, etu bosti te nahibo. Epidemic ki ki ase? Ebola, coronavirus, nahole ba etu smallpox, nahole ba ki ki ase? AIDS, aro bimar kishim kishim thake. Hole etu khan logote enika mili kena jabole ase itya to. Dunia te thaka to. Ama khan toh ase, itya Satan khitabo para ase. Satan khita laga party, Second Thessalonians chapter 2 verse 7 te koa nishina. Etu khan toh ase, poila etu khan uthai kena lo jabo. Etu piche te ase, 666 toh ase, openly manu ke 666, Antichrist, Krista laga opoti kura khan toh ase. Etu khan sob lo jabo, lo ja piche te, etu ama khan. Hey, 1000 year etu dukh pa time te, dukh pa time te, kon kon rapture te jai nai, matha kata kati hobo, na katia khan toh hole kineka hobo, olop koi dibo de olop. Revelation 22 te pa tu, Revelation te pa tu ase, etu kon kon matha katibo, katile bi bhoi nakhai kene Antichrist logote jaise, Antichrist para kata katise. 1000 years, 1000 years Jerusalem te raja kuribo koise de.